Tere hommikust kõigile! Mul on kõigepealt korralduslik küsimus meie ülekande tegijatele, et me pidime alustama poolest, et kas me suudame alustada ka praegu ülekannet? Suurepärane, aga siis alustame. Tehnilised küljed, et meil on plaan nüüd selline, et te kuulete mõned ettekanded. Ja ettekandjatele saate ka esitada küsimusi, aga ma soovitan enamus küsimusi jätta paneeldiskussiooni ajaks. Nüüd paneeldiskussiooni omakorda saate te sekkuda kahel viisil. Üks on see, et nutikamad meie seast oskavad kasutada programmi nimega Slido, kuhu on võimalik sisse logida. Viisil, mis ei ole mulle päris selge, öeldakse, et kuskil tuleb QR-kood skaneerida, aga ma vaatasin kõik dokumentid läbi, ma QR-koodi ei leidnud seal. Teine variant on see, et saalis on kaks jooksvat mikrofoni, mida kättustes saate endale paluda, et see variant on ka olemas. Kõige tähtsam on see, et te mõtlete küsimused valmis. Nii, aga nii palju siis tehnilisest poolest alustame sisuga. Mina olen Andres Lehtmets, vaimu- ja hingehaiguste tohter Tartust ja juhatan seda sessiooni ja mul on au paluda lavale meie esimene esineja, kes tuleb Terviseametist, Birgit Lao. Ole hea! Palju õnne sünnipäevaks. Mina toon teie juurde midagi värsket. Need ei ole statistilised andmed nüüd Tervisearengu instituudi mõttes, mida me iga aasta võib-olla statistikaametist ja teadusartiklitest leiame. Mina toon teie ette andmed, mis pärinevad meie enda andmekogust nimega Medre, ja kust tegelikult, ma usun, kõik saalis olijad on ka kirjas. Andmed on värsked, märtsi lõpu seisuga, ja kui te näete, et numbrites on võib-olla mõnel puhul küsitavusi, sest tõesti need on jooksvad elavad andmed ja nad peegeldavad täpselt sellist seisu ja sellist andme täpsust nagu hetkel registris on. Ja mis nad on need teemad, mida ma puudutan, on teie ees. Ma kindlasti selle ajaga ei suuda teile öelda, et kas nüüd tervishoiu teenuse kvaliteet on kannatamas ja kas meil arste on piisavalt. Küll aga ma suudan püstitada päris mitu küsimust, mille suhtes ma usun, et te ise annate hinnangu, kas need küsimused saavad vastuse või mitte. Meil on registris üle 7000 arsti. Ja töökoht on märgitud umbes 2000 vähem. Mis see tähendab? See tähendab seda, et te ju teate, nii kui ülikool lõpetatakse, võetakse ennast arstina registris arvele ja sealt registris saab välja ainult siis, kui see maine elu siin lõpeb. Nii et arstina on kirjas kõik need inimesed esma registreerimisest kuni lõpuni. Ja muidugi on teada, et kõik arstid ju kas täiskohaga ei tööta või ei tööta üldse, aga kutset ju keegi ära ei võta. Seega on selge, et see number töötavad arstid ja registris olevad arstid ei ole kunagi üks ühele. Seal alati on vahe sees. Aga mis on huvitav, et see ligi 2000 arsti, kes siis on registris, aga ei tööta, nendest ligi pool on 65 pluss. Ja siit me hakkame nägema ühte olulisemat trendi, et meie arstkond vananeb väga kiires tempos. Ja alla 50-aastaseid arste, kes siis ei tööta registri andmetel, on 618, ütleme natukene üle 600. See võiks olla siis see ressurs, keda püüda hõibesse täiskohaga, et leevendada arstide põuda. Kui nüüd mõelda palju eelmisel aastal kanti registrisse arste, natuke hiljem ma räägin ka lõpetamisest, õppima asumisest, aga uusi arste tuli registrisse 151. Aga palju neist tööle asus? On hea küsimus, 129. Ehk siis jälle, mitte küll sadades, aga mõni kümmend on need, kes võtavad ennast arvele, aga tööle ei asu. Mina ei oska öelda, miks, aga ma näen, et see on tõusev probleem. Kadu jah, tõesti on 22 arsti.
On ka neid, kes töötavad rohkem kui 10 tööandja juures. Seega see sama töötav arst, kui me nüüd võtame ameti kohad, kus nad töötavad, siis sellest 5000 saab 4000 midagi. Te töötate mitmes ameti kohas ja üle tavanormi. See on mure. See on mure minul, aga eelkõige neil, kes seda teevad, et jällegi see ei ole jätkusuutlik. Ja loomulikult kriisi vaates on see väga oluline. Kui meil on vaja kuskil täiendavat ressurssi, siis ega see 10 kohal töötav arst ei ole 10 inimest, vaid ta on üks. Ja tegelikult kriisi olukordades ongi meil arstidest väga suur puudus. Võib-olla on ka huvitav teada, mis nende vanemajaalistega saab lähiaastatel. Et ma küll vaatan 5 aastat tagasi ja prognoosin 5 aastat etteandmetega, aga meil tuleb tegelikult aastat, kus 120-130 arsti igal aastal lahkub hõivest ja need on 65+. Ja ma näitan ka pärast migratsiooniandmeid, on ka tegelikult hulk neid, kes on alla 65 aastat, aga otsustavad töötada mujal välisriigis. Nii et see kadu on kuskil 150 arsti aastas. Omandatud erialad. Minu jaoks oli tegelikult üllatav, nüüd siin mainiti esmatasandi arengukava ja väga tugevat arutelu arstide puuduse üle. Et meil on tegelikult 1200 arsti, kes on peremeditsiini lõpetanud. Aga neist 1200-st 700 on nimistu. Ma usun, et teie teate paremini, miks ülejäänutel ei ole nimistut, kuigi võiks olla. Rain otsib tikku tulega neid arste taga, kes nimistu võtaks. Et tegelikult see potentsiaal, need oskused töötada perearstina on 600 inimesel olemas. Või tähendab 500, et miks nad siis ei jõua sinnani, et meil oleks igas piirkonnas arst, kellel on oma nimistu, ja patsientidel kindlus, et teenust osutatakse. Kõige suurema, nüüd kui võtta peremeditsiin, siis järgmine arstide arv on pediaatrias üle 542 arsti, gynekoloogias 393 ja anestesioloogias 378 arsti. Ja on ka erialad, mis on, ilmselt te teate nende esindajaid nime pidi, näiteks alla 5 arsti on meil kardiokirurgias ja kohtuarstides seas. Nii et see on üks väiksema arvuga erialased. Ja meil on ka 441 arsti, kes on omandanud 2 eriala, nii et nad figureerivad siis mõlema erineva statistikas. Vanuseline jaotus nüüd läheb huvitavaks. Arstide vanuseline jaotus tegelikult peegeldab seda, mis on ühiskonnas elanikkonna vanuseline jaotus, et me vananeme. Ükskõik, kui ta pidime vaatame, vananeme. Keskmine igat pidi tõuseb. Viimase 5 aasta jooksul on tegelikult üle 65-aastaste arstide arv suurenenud 299 arsti võrra, ligi 300 arsti võrra. Need numbrid tasub selles mõttes meelde jätta, et see nüüd hakkab tulema liitmistehe, et kui palju on vaja siis järgneva 5 aasta jooksul arste asendada. Me jõuame sinna. Ütleme hüpotees, et see sama 170 või võtame need kokku, nende arstide arvu, kui need veel pingutaksid 5 aastat, jõuaks veel tööd teha, eks? Siis oleks meil 5 aasta pärast puudu 1150 arsti cirka. No need on matemaatilised prognoosid, aga ja ka hüpotees see, et mitte keegi nendest ei lahku, aga me teame, et lahkuvad. Ja lahkuvad ka alla 65-aastased. Et see tegelikult, see surve leida noori arste on väga, väga tugev. Kui me nüüd korra vaatame seda, et palju siis ülikoolist neid noori arste peale tuleb, ma ütlesin, et eelmine aasta võttis ennast arvele 151 arsti, need kõik ei ole nüüd eelmise aasta ülikooli lõpetanud, sest arste tuleb ka mujalt, tuleb kolmandatest riikidest. Meil oli siin hea näide Rootsi arstide seast, et kui nemad tulevad Eestisse tööle, siis nad meie registris kajastuvad esimest korda.
Aga kui me võtame nüüd 5 aasta jooksul, siis tegelikult see vastuvõtt on püsinud sellise 210-240 värske üliõpilase vahel. Ja kui me mõtleme tagasi, siin oli 10 aastat tagasi professor Asser ja tema kolleegid tegid prognoosimudelid, siis selliseks jätkusuutlikuks arstide peale kasvuks ennustatigi, et kuskil 240 üliõpilast võetes vastu, me peaksime saama hakkama, aga me ei saa. 5 aasta jooksul, nüüd kui me võtame edasi, lõpetab ülikooli kuskil 800 arsti. Tööturult lahkub, mis ma ütlesin, 1150. Isegi kui kõik rakenduksid, ikka jääb natuke puudu. Kui me nüüd vaatame, et kas tõesti siis leevendus tuleb väljaspool Eestit, vaatame ennem seda, kes Eestist lahkuvad. Tegelikult see arv võibolla keskmiselt ei olegi aastas väga suur. 41 arsti võtab välja meil tõendi, et ta tahab asuda välisriiki tööle. Me tegelikult ei tea, kas nad asuvad, sest mobiilsusega nii Euroopa Liidus kui Euroopa Liidu välistes riikides nende andmetega on meil probleem. Me ei tea, kes välismaal õpib, me ei tea, kes peale gümnaasiumit ära läheb, kuhu läheb, miks läheb, kas tuleb tagasi. Nagu hakkab palka teenima Eestis, siis maksuandmed hakkavad laekuma. Sama on arstidega, et me saame öelda, et on võetud tõend tahtega minna ära ja me näeme, et registripõhiselt, et nad enam teenust Eestis ei osuta. Aga kas nad hakkasid välisriigis tööle, jäid nad lapsega koju või teevad mingit muud erialastööd, me ei tea. Aga 5 aasta jooksul 203 arsti. Jätkuvalt on populaarsem riik, kuhu lahkutakse Soome. Sellele järgneb Suurbritannia. Siin on kindlasti Brexiti mõju. See tööturg on tulenevalt siis Euroopa Liidust lahkumisele muudetud tahtlikult ja teadlikult atraktiivsemaks kvalifitseeritud tööjõule. Ehk siis arstidel on sinna hetkel soodsaim liikuda. Liigutakse ka lähiriikidesse Rootsi, Saksamaa, Šveits, aga on ka trende kolmandate riikide seas, Austraalia, Araabia Ühendemiraadid, Ameerika Ühendriigid. Et selles mõttes on Eesti arste üle maailma. Ma siit võtsin välja õdede andmed. Kui me liidame siia õed juurde, siis on see number kolmandiku võrra suurem, kui palju professionaale Eestist lahkub. Need on nüüd ainult arstide andmed. Välisriigis omandatud haridus. Siin on kirjas, et ütleme, terve registri peale me näeme, et välisriigis on omandatud haridus siis natuke üle 200 arstil ja valdavalt üle 109 arsti on omandanud hariduse Vene Föderatsioonis. 32 Ukrainas, 24 Soomes, 7 Lätis. Ja see ilmselt ilmestab ka seda, et millised on olnud need raskused arstide integreerimisel tööle, nii et sellest tuleb ka tegelikult nende 2 päeva jooksul kenasti juttu, et millised need väljakutsed on muukeelsete arstidega. Osad võivad olla ka eestikeelsetega, mis ei väita, et Eesti kodanik ei või õppida välisriigist tulla Eestis tööle, et seda keelebarjääri ei teki. Aga valdavalt ta tekib ja valdavalt sellega, kui töökoha põhiselt peab siis tegelema. Ja nüüd üks huvitav fakt või huvitav teema, et kui me mõtleme sellele, et tihti öeldakse, et see lahendus täiendaval arstiressursile peab tulema koolipingist, siis võtame korra selle aja ja mõtestame, mis seal koolipingist tegelikult toimub. Tõsi on see, et viimastel aastatel on gümnaasiumil õpetajate arv natukene kasvanud, sest et buumiaegsed lapsed on nüüd jõudnud sellesse küpsesse ikka, et nad hakkavad tegema valikuid, kas minna ülikooli või teha midagi muud. Eelmine aasta oli selles mõttes lõpetajate vaates rekordaasta. Meil oli 7400 natukene peale gümnaasiumil õpetajat. Nüüd võib küsida, et kas see gümnaasiumi lõpetajate arv on hästi oluline nagu arsti õppese tulekul, aga kuna õppe on pikk, siis eks nad ikka nooremad on, 19-20-aastased, võib-olla 21-aastased, sest lõpetada tahaks ju tegelikult enne 30-ndaid.
mis on huvitav, on see, et gümnaasiumist lõpetajate puhul on kasvutrendis edasi õppimine. Kui te nüüd korra mõtlete, et palju lõpetajad siis läheb kõrgharidust omandama, näiteks siis rakenduskõrgharidust või ülikooli, tundub, et enamusega tegelikult on see protsent läbivalt olnud niimoodi 53-55% lõpetanutest, kes asuvad õppima järgneval aastal. Hetkel on ta 63,2. See on väga hea. Järelikult jõutakse kõrghariduseni. Aga mis on oluline, on see, et kui me vaatame lõpetanute võimekust, tõesti võib-olla see eesti keele riigieksame, matemaatika riigieksame nüüd ei ole absoluut, ülikoolid teevad sisseastumiseksameid, üldpädevuseksameid, aga ta näitab midagi. Ta näitab üldintelligentsi, ta näitab võimekust õppida ja see on oluline. See on küll natuke skaala läinud sassi, aga kui me vaatame näiteks riigieksamit, siis tippsoorituseks tegelikult loetakse üle 90 punkti ja kui me toome selle latti 85 punkti peale, siis see langeb. Üle 85 punkti riigieksamil sellest 7400 lõpetanust saab 1260 õpilast. Need on tavapärased, kes tegelikult ülikoolis seni on jätkanud. Kui me toome selle latti, et 346 lõpetajat saavad üle 85 punkti ja üle 75 punkti siis 1260. See on tegelikult väga väike arv, sest keskmine punkti summa on kuskil 50 kandis. Matemaatikaga on huvitavalt kombe natuke paremaks läinud, et see matemaatiline kirjaoskus teeb väikse trendi, aga ta näitab seda, et kui me arstiteaduskonnas võistleme selle andeka noore eest, siis selle andeka noore keskmine tase nagu nii langeb. Eks siis küsimus on, keda siis lasta õppima, et kas tõmmata latt alla ja panustada seda võrd rohkem õppes, et jõutakse edasi, et see välja kukkumine, mis on kuskil 25% kohordi pealt, 80% aastas, ei mõjutaks niivõrd palju seda lõpetanute osakaalu. Aga need on põhimõtteliselt väga olulised küsimused. Võime teha ka siin ühe sellise huvitava mõtteharjutuse. Mis te arvate, kuhu läksid kõige tublimad lõpetajad riigieksamite kontekstis parima sooritusega lõpetajad edasi õppima? Ärme ütle eriala, ütleme kool. Mina arvasin ka inseneer ja IT on ju, et võib-olla veel kunst. Kunst. Pallas, Tartu kõrgem kunstikool, EKA, Maa ülikool ja siis tulevad Tartu ülikool ja TalTech. Et see näitab ka seda, et noorte karjäärivalikud on hoopis teissugused, isegi kui sa oled väga-väga tubli. See näitab ka seda, et väga palju tuleb teha tööd nende noortega, et nad valiks meditsiini või tervise valdkonna. Ja see näitab ka seda, et kes siis lõpuks tuleb ülikooli arstiteadust õppima, temaga on vaja teha ekstra tööd. Mul kindlasti ei ole siin lõplike vastuseid, aga ma saan panna aruteluks mõned küsimused, mida nende numbrite trendide pealt kindlasti teha võib. Ja need ei ole väited, vaid need on küsimused. See 2000 registris olevad töötajad, kas meil on mõtteid, kuidas neid aktiveerida, kas või osaliselt? Meil ei ole väga palju arsti või tervise valdkonnas üldse sellise haridusega töötuid registris, tööturegistris, aga meil on üsna palju inimesi, kes teevad mitte erialast tööd, kes on kunagi võib-olla õppinud, jäänud residentuur pooleli õpingud katkestanud. Äkki on mõistlik sellised karjääripöörde, programme, täiendusõpet, ümberõpet teha tugevamini. Hea positiivne näide on siin õpetajate sektor. Et kui noori enam võtta ei ole, sest tuleb koputada sellisele 40 plus inimese hingele öelda, et me aitame siin tulla tagasi, et sa veel 25 plus aastat teeksid siis sellist erialastööd, mis oli su esma eelistus.
Täpselt see sama, et erialasele tööle suundumine, et meil on mõned erialad, kus tõesti otsid ikku tulega taga arste. Erakorrale meditsiin ja ilmselt iga üks saab teist ise öelda, mis eriala veel. Ma arvan, et me peame tegema sellist personaalset lähenemist, et kriitilistes valdkondades me aitame tegelikult selle arsti lõpuks sinna erialasele tööle. Siis kas ja kuidas luua neid soodsamaid võimalusi kolmandate riikide arstidele? Jah, siin on üleüldine riigi migratsioonipoliitika küsimus, aga kas meis on jõudu teha töökoha põhiselt seda keeleõpet, kultuuritasandust ja mis oleks need lahendused? Siis nagu rääksin, abiturientide karjäärivalikud, et need tublid või üldse, kes mõtlevad edasi õppimisele, mõtleks ka meditsiini valdkonnale, et nad teaksid, mis neid ootab, et see, mis neid ootab, oleks atraktiivne ja täpselt samamoodi ka see tööandja kuvand, et see tulevane töökoht oleks teada ja oleks noorele motivatsiooniks. Ja noh, ega kui vaadata kõrghariduse poole pealt, siis jääb alati küsimus, et äkki siis lühendame õpet, saame noh, kiiremini tööturule, õppivad töökoha põhiselt. No võt, ma arvan, et teie oskate siin paremini vastata, et andmetes sellised küsimused tulevad. Need küsimused ei lõppe, seal ka kolm punkti ja ma usun, et me saame seda arutelu kenasti selle sisendiga jätkata nüüd diskussioonis, aga seniks aitäh.